Teile aga järjekordselt populaarteaduslikku videot. Nimelt eelmise aasta oktoobris siis Tartu Ülikool kuulutas välja sellise konkursi. 2 kategooriat on üldharidus- ja kutsekoolide õpilastele, kuidas teadus mind igapäevases elus aitab, ja tudengitele minu esimene teaduslik saavutus. Töid tuli palju ja žürii teeb oma otsuse reedel. Just nimelt siin samas televisioonis me ütleme siis mõlemas kategoorias välja need võitjad, kes saavad ka 1000 eurot. Täna aga siis on järg Tartu Ülikooli tudengi Magda Kõljele käes ja tema töö pealkirja on antiseptik ja hoiame Magdale pöialt, äkki tuleb televisioonis reedel veel kord tema nime öelda. Inimestel on naha erinevates kihtides miljardeid mikroobe. Iga päev kasutavad arstid ja õed haiglas käte puhastamiseks antiseptikut, hävitades niimoodi kiirelt pindmised pisikud. Aga kui antiseptikut korduvalt kasutada, siis mis muutused meie mikroobidega toimuvad? I cannot relate. I think I lost my faith. It's all the same, my legs are too lame for this cruel game. Every time I love, it's too much bad luck, and it makes me sad. Such a crazy world, it's hard for me to understand. Shoot me up, see me fly, hear me fall through the sky. Maybe, baby, I'm right or wrong, I don't know, but I'm tired of sitting all alone. Loeti kokku mikroobipesade arv ja määrati esinevad liigid. Iga mikroobirakk paljuneb ja muutub silmale nähtavaks kogumiks. Seda kutsutakse pesa moodustavaks ühikuks. Selgus, et antiseptiku kasutamise järgselt langes oluliselt mikroobide arv kätel ja püsis madalana ka mitme päeva möödudes. Proportsionaalselt langes ka erinevate mikroobipesade arv. Leidsime, et need mikroobiliigid, mis esinesid pärast antiseptiku kasutamist, olid kätel olnud ka varem. Samas mädatekitajad Staphylococcus aureust esines ainult enne aine kasutamist. Huvitav on see, et asemel oli tulnud anaeroobe, arvatavasti naha sügavamatest kihtidest. On tähtis enne patsiendi juurde minekut kätte antiseptikat kasutada. Samas vajab edasist uurimist, missugused muutused toimuvad mikroobidega, keda ei saa kultiveerida. Ja huvitav oleks ka teada, kui kaua läheb aega endise mikroobi koosluse taastumiseks.